Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nur Medical. Di video kali ini, saya akan mereview obat Tremenza Sirup, yaitu obat untuk mengatasi gejala-gejala flu yang disebabkan karena alergi. Tremenza Sirup ini merupakan obat flu yang mengandung pseudoephedrine dan triprolidin. Pseudoephedrine bekerja membantu meredakan pembengkakan pembuluh darah di dalam hidung, sehingga saluran napas lebih terbuka dan napas menjadi lega. Sedangkan triprolidin bekerja sebagai antihistamin atau anti alergi, sehingga obat Tremenza ini bisa digunakan untuk mengatasi gejala flu seperti hidung tersumbat dan bersin-bersin.